Il microfono per il prossimo cantante, perché glielo voglio dare io personalmente a quest'artista che ci ricorda le grandi voci del passato. Oddio, come fantasia di una volta c'avevano tutte queste belle cose, Vierno, ma invece ascoltiamo una canzone che si chiama Autunno, prossimamente estate, ve lo prometto. Patrizio De Francesco, eccolo qua. Ciao Patrizio. Buonasera, ciao Genny, buonasera a tutti. Allora, Patrizio De Francesco, con la tua bella voce ci fai ascoltare appunto la canzone Autunno. Autunno, Vai. Sì. Forse l'autunno che mi mantiene sta malinconia, piova zaffunno, Ninetta mia, e ottobre quasi viene non mi pare, giornata fredda, nottata amara, sempre aspettando che una parola, una sola, ma Vanessa te, ma Vanessa te. E tu che fai? Stai alleno malinconica che sti giorni, ma pensa mai, torna non torna, e si fai buona, tanta lontana, tanto è passata, un'annata sana, che non m'è scritto che una parola, una sola, già si sempre tu, già si sempre tu. Non m'è scritto che una parola, una sola, già si sempre tu, già si sempre tu. Già sei sempre tu, già sei sempre tu. Bravo Patrizio De Francesco. Grazie, grazie. Allora Patrizio, anche tu, eh, insomma, il lavoro va bene perché so poi le serate che Sì, si sì, sì, moltiplicano, sì. eccetera, Grazie, eccetera. grazie E tutti anche. questi cantanti che stiamo vedendo qui eh, stasera, chiaramente poi faranno parte quasi tutti del cast che il maestro Guarino sta presentando per il prossimo festival, Esattamente. tra i quali anche Patrizio De Francesco. 24, 25 e 26, 26 gennaio. gennaio. Ne parleremo dopo. Grazie. Intanto grazie a Patrizio e continuiamo.